Zaum zoo mas. Ua npias, ntxiv npias ua tso. Kho siab koj yuav hu nkauj peb mloog lawm. Ntu no kho siab txog hliv ntau hliv me xwb. Tau tau tau. Yus ua tij laug lawm. Yus ua tij haus kom ntau zog ho. Kho siab npias tsis qab. Hwj xwb tsis qau, muab npias dlaag xwb es. Kho hliv ntau. Npias tsis qab. Hu nkauj. Hu nkauj. Zaj dlaab neeg, tus zaj heev li kuv no puas tsis meej. Nkawd ob leeg plees nkauj ntsaug tsis dlaab dleeg tsis ncaaj nceeg. Me nkauj seeb, tus txiv yog Nuj Txeeg. Tij Npis, koj pab loj na. Tub laug tag li koj, koj mas paub tub tau los koj txaj muag na. Ua cas has lug mas. Ab Npis, kuv thov txim, kuv ua tsis tau li wb cov lus cog cia, vim kuv paub hais tias koj tsuas lam dag kuv xwb, koj yeej tsis hlub kuv tiag. Muaj tej lub sij hawm kuv twb nco nco koj, es kuv thiaj hu rau koj, koj tseem saib kuv tsis zoo li kuv yog niag neeg tsis muaj siab muaj ntsws. Kuv tu siab heev. Ab Npis, kuv qhia rau koj paub hais tias hnub no kuv mus yuav txiv lawm, thov txhob chim rau kuv mog. Cia seb puas muaj lwm tiam, yog muaj lwm tiam, wb mam rov los sib ntsib dua mog. Niag neeg siab phem siab coob. Ho yog Ab Npis, nim no koj ces tag li os, koj ces yoo os. Tus uas tas kom txhob tham hluas nkauj ntau ntau, tham hluas nkauj ntau luaj, tham tug twg ces yuav tug hov xwb os. Tham hluas nkauj ntau ntau los koj tsis muaj ntug pab koj tau. Thaum kawg ces mob sab mob hlwb zoo li koj ntag, thiaj li pawv av ncaim ntag. Nws ntsej muag niag twg pab tsis tau kuv na. Ho yog twg pab tau koj? Ua li cas Tub Npis, cas koj yuav nthe nraud los na? Yog li cas no? Yog nws nam me ua peb yuav txiv xwb mas. Tseem qhuav yuav ib tug no thiab. Nyuam qhuav xa nkag ntawv tuaj koj quas xov tooj nyem ntag kua muag kua ntswg ho tsis laim no mas. Yus nej tej hluas lawm koj, tsis tuaj lim li koj ntau, yus tej hluas nkauj yus niaj hnub nrog nraim lawv tseem coj mus puag pw sov so thiab ces tas li los. Koj ces nrhiav thaum kawg ua tsis tau ces kawg nrhiav maiv ab maiv um lawm xwb. Koj tus ntawm koj na. Teb na, qhia na lawm, nej cov pab tsis tau kuv li os. Koj nyag pab nyag tus kheej, tus nqe kov.